Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Longchap Teron arong along PMAY-G ahemso contractor abang tangka chodet ajok ningkan pho plengdet aphi ta ahemso kekim patangpipedet. Lasonsi Rongsangti Longchap Teron arong along sorkar pen kerap kipi apot PMAY-G ahemso contractor bang kethom pusi Longchap Teron arong arat atum pen klardak pen nangchethandun. Labangso ahemso kekim amen pen tangka kecho panglim atum lake Jari Killing, Sikari Terang, Gram Sevok John Ingti atum pusi amen klanglo. Bangso PMAY-G ahemso ningkan pho plengdet aphi pusitame nonpu ta ketang theklongledetlo. Lapen pherangke atum kahumri dam ahut nangkachethandun ateng ke bangso PMAY-G ahemso jongsi non kilik aphrang aphrang jongsi nangpatangpiponpe pulote MAC Richard Tokbi aphan kacherap kachetodunji aphan mathaponpe pusi ningjepon. Lapen bangso ahemso ningkan 2022 aningkan anke ningkan pho plengtanglo pusi hemso kelongponvek atum pen nangchethandun. Lapen non ningkan pho kechok anke nangpatangpiponpo ma pusi kachonghong aningkan ningkan bonsitame nangkepatangpiji kali contractor aphan phone lelo ta nangdeng haihe pusi pherangke karjupon ahut nangchethandun. Labangso ahem ketangte ke penang pen anke 2019 pen penang anke 2021. Oh, 22. Anlo jo penang anke ningkan pho ne dolo. Ne dolo. Labangso ahem ketangte. Labangso ahem. Lasi apoisa ke ulai laplo mati. Apotsi labangso ahem abangke nahok pen setame nangpatangvek nangpo pusi nelitum choningriponlo. Hemso kelongvek abangphu bangphi atum pen klardak nangpachinidun ateng pulote tangka sitame bank along pen ke ulai lapsi non ke nangpatangpimovedet asonsi do. Anparta edon ahem Hemari Teron pu abangke amethang akhei ta chepadamponsi kachepatangpon puta chethanpon. Anparta bangso Hemari Teron pu ahem along contractor keklempon abangphu lake Gram Sevok John Ingti, Kekang Adong, Rongsangti arong pusi nangchethandun. Laso ahem ke ningkan pho anlo. Ningkan pho anlo. Laso ahem, hala laso ahem pen kimraplo ke. Tangte, a contractor ke komat iklo? A contractor ke la Gram Sevok lo. Gram Sevok di? Gram Sevok. Oh, la John Ingti. John Ingti. Tangte labangso ahem niyomsi ketang iklo tangte? Lake neli methang kachebonai abang la floor, inghap, khiliki, lapen la wall, adha ke nelisi chebonaidet. Bonsitame ningkan pho plengdet apor ahut pusitame patangpipon thekthedet ajok methang ahemso kelongvek abangphu arideng pensi che-otponsi chepatangpon pusi hemso kelongvek abangphu pen pherangke athengno klardak pen chethanpon. Lasi bangso aputhak sorkar pen laso PMAY-G ahemso ningkan pho plengdet apor ahut ketangpon angthek kavedet aputhak non apor kosonsi sorkar pen nang-ingsaipiponji ma pusi pherangke athengno nangchethandun rinti. Laso ahem tangte ke ningkan phli ne dolo sir. Laso athidar amen ke Mojari Killing dai jo. Laso ahem nangpatangoi, patangoi pubomlo, anke nangpatangtedetlo. Anke hem ta do thai ave, anke an chu duhu arve, kove kelok apot ta ting anta hingno laplo jo. News report, Karbi Anglong Live.